Halo guys, apa kabar? Kembali lagi bersama gua, Axlin. Jangan lupa like, share, and di subscribe ya guys, sik. Halo guys, apa kabar kembali lagi bersama gua? Axlin jadi sesuai dengan janji ya. Kalau aku host itu rumah natural chic, ya oke langsung aja di sini ada rak. Gak tau buat apa buat pajangan kali, ya baru ada wastafel, ada rak sepatu baru. Ada sofa yang lagi aku dudukin ini, ya baru ada karpet juga ada lampu sama pohon. Oke lanjut ke ruang tamu ya guys. Oke, absen ada sofa, ada meja, ada cermin, ada karpet, ada meja. Penyet, ada rak-rak, ada lampu, ada balon, ada TV, ada pot bunga, ada tanaman, ada rumah. Kucing, ada bunga, dan lainnya. Dan lanjut ada lampu bulan, ada kotak, ada kompa, ada ayunan. Ini sebenarnya ayunan nah ini sebenarnya buat tempat piala tempat piala. Nah baru ini ada sofa, ada ada jam, ada karpet, ada meja, ada sapu, ada peniup balon, ada rak-rak, ada lampu, ada wastafel, ada gorden, ada lampu lagi, ada 4 meja makan, ada 4 piring, ada satu tanaman, 3 gelas, ada nggak tahu lupa namanya, ada permen, ada oven, ada wastafel dan lain-lain, ada dapur, ada ya seperti biasa, ada mixer dan ada karpet dan kulkas. Ini tuh buat piala ya, kayak yang tadi di dapur. Nah ini ada pohon, ada lampu, ada pohon, ada petasan, ada tempat duduk 3, ada tempat barbeque, ada lampu, ada rak, ada lanjut ke lantai 2, ada mesin cuci, ada baju-baju, ada tempat peralatan mandi, ada pel, ada tanaman, ada bak mandi, ada WC, ada tisu toilet, ada lembung dulu ini isinya. Nah baru ada gorden buat bagus kan, jadi ada karpet, ada isinya juga ini wastafel, ada cermin, ada sebentar, ini tempat nongkrong ya, ada gorden, ada lampu, ada karpet, ada meja, ada tempat joget, ada buat taruh HP itu ya, buat TikTok kan, itu ada pot bunga, ada TV, ada tempat nongkrong, ada bantal-bantal, ada tanaman, ada lampu, ada ya gitulah. Lanjut, ini ada peralatan buat musik-musik, baru ada HP banyak banget nih ya, kayak jualan HP aja. Ada boneka, ada sofa, ada lagu-lagu, ada lampu juga, ada boneka. Nah lanjut ke kamar aku. Di sini ada lampu, ada rak, ada tas, ada penutup mata, ada kasur, ada jendela, ada rumah, ada baju, ada pita, ada matahari, ada lemari nggak kosong, udah diisi kemarin. Baru ada rak-rak isinya ini ada
sepatunya Coko. Terus lagi sih baru di situ aku menyimpan kancut juga sama Bea. Baru ada lampu bulan, ada lukisan, ada gambar tapi kosong. Oke, lanjut. Ada kasur, ada karpet, ada tas, ada radio, ada baju-baju, ada lupa namanya. Baru ada dinding, ada tembok, ada lilin, ada penutup mata, ada lampu. Udah, maaf kalau suaraku serak. Ya, terima kasih. Semoga kalian enjoy. Bye.